Hai ripengrang, ian na·simangko pil·sotaia, rimchaksotaia, ia gitalgipa video-na. Ian first-o baita kal·jokna, ian 64 kal·jok. Ia second-o baita kal·jokna, ian 81 kal·jokmo. Da·ode ian 8-ni gita aro 6-ni gita anga nang·na on·atbamo. Ian baitako on·atana. Ian 64-ara ong·jok, ian 46 aro 64, iako ultai ka·ebo, ulta ka·eming kal·bo inema on·atbamo. Da·ode success ong·taia da·albamo, ian mijalming da·alming salgni gapjok, ian normalo success ong·ane. Angni video-ko ian 2 tarikko, jeko anga upload ka·a, ian check ka·na man·gen. Aro 3 tarikko badiako anga upload ka·a, na·simang check ka·na man·gen ne. Ian 8-ni gita on·atgipara ian baita kal·jokna. 8-ni gitaba na·simangna on·atbamo. 8 aro 6-ko men rim·enga inema aganata da·ode. House arade FC success ong·amo. House arade FC success ong·a. Da·ode ian direct-koba ian 64 dongane, 64. Ia donga. Re·angiming check ka·bo. Na·song tol·aming tol·ja, na·song nikna man·aigenmo. Dakemina ian knalni tarikko joljol niangaina. Knalni tarikde 4, ja 10, 2024 ne. Ia 4 tarikniko na·songna ra·baenga. House aro ending-komo. Ian 4 tarikni house aro ending-ara baita ong·genna. Main important mancha angni rim·ani gitade iano house-de iano 0 aro 5-an ga·akenga house ne. Iano 0 aro 5 ga·akenga, da·ode ending-ara baita ga·akenga inema chanchinaba donga. Ending-de ianode baita ong·skengana. Ian 1 aro 6-an ga·akenga ending ne. Da·ode house aro ending-niko kal·on badiako maidake kal·na nanggenna. 05, 50 aro main-de ia 05 aro 01 aro 06 dake kal·bone. Knalba chance dongtaienga. Ia Sangma Target-ni channel-ode salgni joljol success ong·engjokmo. House ending-de anchisa pura ong·engjok, na·song check ka·bo. Nang·ko tol·aming tol·ja. Jerangan kal·na skia kal·bojokne ia house aro ending-kone. Iano chance dong·e nikenga an·tangde ne. Dakemina ian joljol na·songna hit number-ko ra·baenga. Hit number-ko ra·bana skang na·songko nikenga, aganatna sikenga. Ia Sangma group-ni dakgipamo. Sorry ne. Ia Sangma group target-omo. Saksa jokde. Ia Sangma group dakgipa target-oba ian FC success ong·taia house ne, inode na·song ia minggniko ra·bo, house ending donggipa man·telaigenmo aganata. Re·angiming check ka·bo ia Sangma group inggipao ne, iano main important manchako on·a gongbatamo Sangma group-on. Maina inode gutiba bang·e on·ja, kal·naba gongbatamo. Dakemina, da·o ian joljol na·songna hit number-ko ra·baenok, hit number-ara ian baita ong·genna, niangaibo mo, joljol. Ian 09 aro baita ong·gen. 57 aro 97 ne, ia. Da·ode iako ulta genchim ong·ode baita ong·genna, ian 90 aro 75 aro 79 ne. Da·ode ianiko kal·on badiako maike kal·na nanggenna. Ia 09, 99-kosan hit ka·bone. Ia 09, 99-ko hit ka·bo namenga, ada an·tangde name nikmanchaengamo. Ianikon hit ka·bone. Da·ode ianikoba wattainabe. Ian 3 tariko gitrake. Ia last-oniko kal·na gongbatenga ianikomo. Ia last-oniko kal·na gongbatenga. Uni gimin ianiko ra·on ulta ka·eming kal·na gualpanabemo. Da·ode ia angni hit-o ong·gipaniko na·songni nikanio name nikjagenchim ong·ode ba meli nikjagenchim ong·ode, ia normalnikoba ra·taibone, ianikoba watnabe. Ianoba chance ong·e niktaengamo. Dakemina ia na·song first-gipa gate ra·sengbo, je dakode angni on·atgipao na·songni hisapo meli melija check-na demo. Iako gate ra·sengbo first-gipa ne. Aro kal·ani somoio joljol niming kal·na man·a chakemo. Ia Sangma channel-ode gari success ong·na gongbata inema aganata na·songna ian house ending-de anti gimik, ian direct-de ian salgni joljol ga·akengjokmo. Salgni ga·akengjok, salgittam ga·akengjokmo. Niaibo, check ka·bone. Check ka·ani ja·manosa na·song comment ka·bo. Dakemina ian na·songko nike ian last-gipa hit number ong·enga. Iano chance dongenga. Indake aganatna sikenga. Da·ode ia jasana jerangan join ka·na sikenga mo personal-ba man·gen. Jasana house ending ne, 500 gamna nanggen. Ian salgni an·chi changgittam ba changbri danga success ong·atenga. Saksa mandeo anga phone number on·ataigen. Ua saksa Williamnagarni ka·enga mo. Office-o kam ka·gipa, bino contact ka·na man·aigen. Tolam tolja, bino seng·ataibo mo. House ending. Bija jasana 500 gama. Indikmina, join batao join ka·nade ian 199kosa nangaigen. Maina 200 ringa gitasa ong·aigen mo. Ian join ka·bo, ian house aro ending-o. House aro ending-o. Ian bata, ian kattana ia 6 house ong·genchim ong·ode, anga na·songna ian 6 mangmangkosan house ending dokna nanggen. Salprak mingprak indike on·gen mo. House ending dokna nangaigen. Da·ode house ending dokanide baita ong·genna. Gong 77 dokoba ian 200sa bon·aigen mo. Na·song ian 600de lap ong·gen. Uni gimin jasao anga ian 199ko gamjokode, anga na·songko gongsaba bi·jawa. Uni gimin jerangan kusi ong·a, maimona, join batao join ka·bo mo. Ian gutinaba baitana, gutinade ian 599kosa nangaigen. Ian minggittam on·aigen, ulta gija kal·aibo ne. Ia. Jerangan kusi ong·a mo, uarangsa join batao join ka·nakgiparangsa. Indikimna bepet damjahana. Na·songna ian last-gipa hit number on·atenga. Ianiko jerangan kal·na sika kal·bojok ne. Ian baita ong·genna, niaibo mo. 53 aro 08 aro mingsara baita ong·jokna ian 91 ne. Da·ode iako ultagenchim ong·ode baita ong·genna. 19 aro 80 aro ian 35 ne. Ia, iasan ne. Da·ode ianiko kal·na badeko kal·batna nanggenna, ia 08, 80kosan hit ka·bataibo mo. Da·o batai na·songni hisapo melijagenchim ong·ode, ia normal-nikoba kal·atnaba man·taigen ne. Normal-nikoba kal·atnaba man·taigen mo. Kal·aibo normal-nikoba, ianoba chance ong·e nikenga an·tangde ne. Iano chance ong·e nikenga. Aro jerangan tarie kal·na sikenga, uarangna aganatenga, tarie kal·na sikgipa kal·bo, tarie kal·na sikjaba kal·nabe ne. Iano da anga na·songna 100% sure ine guarantee ine agangen. Ia 0 aro 1 aro ia 3 aro ia 5. Ianoni house ong·ja, jode ending iba telaigen. Na·songna rakgen aganatenga. Ia guarantee on·a ne, ian ade ne, 100% guarantee on·a. Ianoni mingsade iba telaigen ne, house aro ending dokna nangaigen ne. Ia 0, 1 aro 3 aro ia 5 ianoni mingsade iba telaigen. Indikimina, na·songna nike aganatna sikenga. Jerangan angni phone number-ko bi·engachim, anga uarangna on·na man·jawa. Maina ian join batao join ka·gipaan contact ka·gipa mo aptanaia mo. Join batao join ka·gipaan contact ka·gipa mo aptanaia. Uni gimin jerangan kusi ong·a, join batao join ka·na sa man·aigen. Na personal number-kode anga on·jawaha mo. Indikimina, iarangsan da·alni video-de. Nisoenggipa sakantiko chakchike nianina pilakkon mitela, pilaknan. Bye bye.